Ntsuag, cas kuv tuaj nrog koj ua ke tau ib ntus no, zoo li koj tsis muaj kev xyiv fab thiab tsis muaj kev zoo siab nrog kuv li. Kuv twb zoo siab thiab ne, koj saib mas luag ntxhi xwb hos. Txhob ua tug dag ntsuav li ko. Koj lub ncauj tsis qhia los koj lub ntsej muag yeej qhia hais tias koj tshuav ib yam nyob tob tob hauv koj lub nruab siab, koj qhia tsis tau leej twg puas yog? Nkauj Zuag Paj, tsis muaj dab tsi os, koj txhob nyuaj siab txog kuv. Ua ib leeg tib neeg nyob, koj yuav tsum qheb koj lub siab thiab mas. Yuav muab kaw ntom nti li ko xwb es leej twg yuav pab tau koj? Muaj tseeb li koj hais Zuag Paj, kuv kaw kuv lub siab rau koj, vim thaum kuv xav txog kuv lub neej txom nyem, ces kuv tsis pom qab yuav hais ib lo lus qhia rau koj li. Yog vim li cas thaum twg los koj hais txog thiab xav txog koj lub niag neej txom nyem xwb? Koj xav hais tias kuv tsis paub no los? Koj yeej paub los mas, tiam sis koj yuav ua li cas los nrog kuv ua neej nyob lub niag tsev me me, khaub khaub hlab zoo li tsev pheeb suab xwb, kuv Nkauj Zuag Paj. Ntsuag, yog kuv txhawj kuv ntshai txoj kev ko ces koj yeej tsis pom tsis paub kuv li os. Zuag Paj, kuv tsis to taub hais tias yog vim li cas koj thiaj txaus siab tso koj niam koj txiv, tso koj neej koj nus, tso koj lub neej zoo, muaj tub mab tub qhe, muaj nyiaj muaj txiaj los nrog kuv ua lub neej txom nyem. Es koj tseem xav ua koj lub neej ntsuag mus txog thaum twg thiab? Zuag Paj, txom nyem los cia kuv ib leeg xwb. Tsam lwm hnub koj los nrog kuv tig tsis tau txoj kev txom nyem, es koj tso kuv tseg, kuv lub neej haj yam yuav tsaus ntuj tshaj dua nim no.